taklani edi sesong maribo mangrang produk kisu Debbarma ni Haphang ni bisingti tabo edi si Haphang khana ni bagi borok thangai tongo ang borok ni je Haphang khana ni no balai khana Kaham Yaphar borok jate ঠিকঠাক মতো samung tangi manate samung tanthung sini edi si elakao kabangma samung tangnai tongo bigra khangra kahapnani jaga no kotor khane nangai nango sikla bakla rokne samungni ব্যবস্থা sini mane kok bibhinno jati goshtini kok bin hukumu deske edisi elakani ha bono protect khainani je choba no tei edisi o jaga songsa jakpani obono khainani bagino butni jorabo jara Haphang khanani bagai thang tongo borok je kok samani bono kok no naragei edisi samung jate kaham kayongthung obono nanai borok jate kaham ke samung tangmanate sini torok theke ja nangmani sang suba soronai nangkha angkai subamung sanka angkai ebong nayo edisi elakani bororokni je সমস্যা অসমস্যা খাখাयो borok abono সমাধান খাইমানা নে খাখাयो borok samung tanthung এবং ওরা যারা নির্বাচিত অংখা ওরা বেবারটো অনেক গংমা বছর রমণীয় রাজনীতি বেকারজাক সিনি দফানি আন্দোলন খাইয়ে বরক samung tangai tongo dalbo নিশ্চয়ই দফানি সমস্যা সম্পর্কে বরক গাহাম কোনো সাইমানো কাজে ও সমস্যা সমাধান খানিনি বাগে বরক নিশ্চয়ই উদ্যোগ নানাই ও খাখাयो কাজে বরক successfully jate কাজ খম খাইমানাতে aboni bagino ani bo naimung tongnai borok successful ongto eonan hambai বিশেষ করে যারা নির্বাচিত অংখা বিভিন্ন কারণে ফলে যে কারণে ফলে borok chidika borok no hambai tei khakam Yaphar khuluk